lelapa la Mosuhli le Hamphephe Maseru le seboko ka setloholo seo le reng se phedisa nkgono wa lona ha bohloko le ho mo dudisa lejwe le motsu, le re e mo batla a tswile lelapeng leo a ile a behwa ho lona hore a le lebele leo beng ba lona ba seng ba sa phele le leng haufi le ha nkgono. Mabokang o re eo mora wa kgaitsedi ya hae Tshidiso Mosuhli ya dilemo di ka hodimo ho 30 o hlapaola nkgono ka dinako tsohle, ha mo kgalemella diketso tse sa lokang, mme ba lekile ho mo kgalema mme ba hlotswe, ba bile ba mo isa sepoleseng sa Ramabanta ho kena dipakeng ya ka o tla kgwa mekgweng empa o qaleletse mekgwa eo e mebe. Tlaleho ka Teboho le Tsiye.